Azul fell-awen. Ar dagi nuɣal ar Sliman Ɛazem, taɣect anda i s-iqqar ɣef teqbaylit yuli wass. Ad tt-id-nexdem s la guitare, accordage standard, talmundi, mi, la, ré, sol, do. Wagi n wadda nessexdam ara. Donc, voilà, donc on va faire comme d'habitude. Tiens, tebɛeɣ, après ad ɛawdeɣ les différentes étapes s ttawil, s ttawil. Là, c'est parti, a Dda Sliman. Voilà, on a fait le tour. Voilà, c'est démarré. Troisième fil dans le cas, la guitare, la deuxième, je la mandole, dans le vide. Voilà. Mazal s ttawil. Mazal encore. Voilà, grosso modo, donc voilà. Les notes-agi. Troisième dans le vide. Maca rapide bazdar s ttawil. Voilà. Remarquez ma ad ḥareb dagi. Ad iwet wagi wadi lbit. Pari wagi wadi lbit, taruẓi lbit. Bḍa iktar dagi. Non, je pense ixeddem d akka deux fois dagi. Voilà, akka i d-ixeddem. Donc, dagi, après wagi wadi dans le beat, après tuɣal mar dagi, après truḥ mar dagi. Donc, hada dagi, am tas kan ad iqqim dagi, tekkes ara. Voilà, akka i s-ixeddem. Après, c'est le même refrain, le refrain amezwaru-nni. Voilà, ad s-txedmeɣ cwiya rapide bac ad twalim rrica wid iserrḥen cwiya. Twalim même pas amek yuftu sagi. Voilà, ula d ayen, donc twalam-d à peu près akk ayen i wen-ilaqen bac ad tdimarim. Allez, à la prochaine.